Just liidrites tundub olevat küll Ainsalu see mees, kes ikkagi seda meeskonda ikkagi tundub, et nii väljakul kui ka väljaku kõrval ikkagi eelkõige veab. Aga 200 mängija Ainsalul täna Premium liigas ja kus juures 200 Premium liiga kohtumist, kui siin avavile kõlab, siis koos Ainsaluga ei ole tegelikult Premium liiga ajaloos väga palju mängijaid kirja saanud. Kui ma nüüd ei eksi, siis peaks Ainsalu olema täpselt 150. Mängija Premium liiga ajalas, kes 200 kohtumist kätte on saanud. Aga siin mänguelne loosimine. Peakohtunikuks täna Jagnar Jakobson, äärtel abistavad teda Michael Mikson, Sandra Nigulis ja neljas kohtunik on Oliver Väät. Täna videokohtunik Kristo Toffer, Eesti absoluutne tipp ja videoruumis tema abiliseks Reelika Turi. Siin ka nemad otse pildis. Ja kui vaatame, siis lõpuks sellele koosseisule ka ette. Siin kõigepealt Levadia algkoosseis ekraani peal. Aga võtame enne ette Kalevi, ehk kes täna koduvõistkonnaks on, nende algkoosseisu. Sai juba mainitud, et keskaitsed neil ei ole. Seega täna keskaitses Daniil Šebjakov, kes sel hooajal esimest korda Premium liigas väljakule saab ja tema kõrval tavapärane poolkaits ja Marek Kaljume. Väravas nagu ikka Oskar Forsman, seal Kalevil probleeme ei ole. Vasakkaitses Daniil Šetšukov, paremkaitses täna Mikk Johannes Siitam. On Siitam sel hooajal korra Premium liigas väljakul käinud. Oli see Kuressaare vastu mängu lõpus vahetusest. Nüüd siis algkoosseisus suuresti olude sunnil, aga vaatame, Siitam kindlasti tahab ka ennast tõestada. Keskväljal number 8, Sander Sinilaid. Lisaks talle veel Aleksandr Svedovski ja 18-aastane Martin Tomberg, kes teeb oma Premium liiga algkoosseisu debüüdi. On tal varasemast kaks kohtumist kirjas ja tõsi, ei olnud need tema jaoks nüüd väga minuti rohked mängud, sellepärast, et 2022 aastal ühes mängus sekkusta vahetusest 90. minutil ja eelmisel aastal nii samuti, ehk et võiks öelda, et sekundites võib tema Premium liiga kogemust kokku lugeda. Vasakul äärel Evert Talvist, paremal äärel täna siis ründavamas rollis Hugo Paluta ja tavapärane paremkaitsja saab natuke kõrgemas rollis äärel ründajana mängida ning ees rünnakul Ats Purje on jäänud pingile esialgu vähemalt Onni Suudari ja Ats Purje tipuründajas alustab. Levadia koosseisus võiks öelda, et üllatusi ei ole. Noh, üks üllatus, kuivõrd seda üllatuseks nimetada saab, ikkagi on. Vaatame selle olukorra ära, ei tulnud siit esialgu midagi Levadia rünnakul. Ehk et alustame kohe edurivist. Seal täna Ahmad Keero, mitte Felipe Felicio. Ehk siis Keero teeb Premium liigas oma algkoosseisu debüüdi, on ta varem vahetusest 4 korda sekkunud ja löönud ka 2 väravat, aga jah, siis täna esimest korda algkoosseisus Premium liigas. Ja mõnevõrra ikkagi võib öelda, et ei ole see vangerdus üllatus, sellepärast graafik on tihe ja võib-olla üllatus on isegi see, et Levadia peatreener Kurro Torres ikkagi niivõrd vähe vahetusi on algkoosseisus teinud. Ja äärtel siis Levadial, nagu oleme sel loal ikkagi harjunud nägema, Joe Pedro ja Joanni Akovlev keskväljal Richie Mushaba ründavamas rollis. Või siis noh, selline number 10 ja tema kõrval veel Till Mavretits ja Mihkel Ainsalu vasakkaitses, Michael Schönning Larsen paremkaitses, Edgar Turr keskkaitsepaar, Rasmus Peetson ja Heitor Dos Santos ning väravas Karl Andre Valner. Ehk et Levadia jah, ei ole siin mingisugust allaindlust teinud ja ikkagi väga tugeva koosseisuga, algkoosseisuga on sellel kohtumisel vastu tulnud. Aga 3 minutit mängitud ka juba ja suures plaanis ikkagi nagu eeldada võis, siis Levadia ikkagi tahab seda palliga mängu enda kätte
saada ja üleüldse kontrolli mängu üle haarata ja miks mitte ka kiire avavärav lüüa, aga siit tuleb hoopis Kalev rünnakule, ei lähe see Svedovski sööt läbi, aga pall jääb Kalevile. Uusti Svedovski, nüüd siis palli kaotus tuleb ja Mavretits palli kätte saab. Peetson. Ja nüüd väike viga valutaja poolt Peetsoni vastu. Aga ei tee praegu. Kalev väga kõrgelt survet ikkagi peamiselt oma väljaku poolel võetakse Levadia vastu. Mavretic. Larsen. Jääb keskväljalt Musaba. Hästi pöörab Musaba, kas läheb ise ka löögile. Ei mängib veel kokku Keeroga. Nüüd on Pedro löögi kohta, aga otsustas sealt ikkagi mitte proovida ja lõpuks tuli ka Pedro palli kaotuse. Tšetšugov. Saab natuke rahustada Kalev. Aga erinevalt Kalevist siis Levadia teeb ikkagi väga aktiivselt ja üpris kõrgelt juba Kalevi mängijatele pressi. Ja praegu see press tasus ära ka, saadi pall kätte ja saadakse oma rünnak üles võtta. Aga jah. Tänases mängus kindlasti on huvitav vaadata, kuidas just see, võiks öelda, üpris eksperimentaalne kaitseliin ikkagi Kalevil toimib. Tõenäoliselt Shevjakov ja Kaljum ei ole varem keskaitsepaari moodustanud. Shevjakov on ikkagi pigem selline ääremängija, võib mängida nii äärekaitses kui ka äärerindes, aga täna siis jah. Nagu juba öeldud, olude sunnil keskaitses mängima peab. Üks puuduja lisaks pangale mängukellu tõttu on veel Vadim Mihailov. Temagi samuti sai Narva sooja kollase kaardi ja täna meeskonda aidata ei saa. Aga mängu esimene nurgalöök ja selle teenib Kalev, mitte Levadia. Ja siin üks Kalevi keskaitsjatest, Kaspar Laurur, kes siis tervisega kimpus on ja täna meeskonda aidata ei saa. Aga toetab meeskonda tribüünilt. Kalevi nurgalöök mängitakse lühidalt lahti. Nüüd oleks vaja ka Kalevil pall karistusala poole saada ja esialgu ei saadud, nüüd palutajaga kauglöök ebaõnnestub. Lõpuks ikkagi Kalev jõudis nurgalöögi järel korralikult löögile. Aga hea sinna palutaja sooritus jättis soovida. Vaatame nende lisaks juba mängukeelu all olnud nimenda mainimisele ette veel. Vaatame selle olukorra kõigepealt ära. Siin on Burjev palliga karistus alas, lööb ka, aga lööb mööda või jõudis seal keegi Levadia meestest seda blokeerima. Aga väga, väga hea ja ohtlik olukord ikkagi Levadia karistus alas. Ja teine nurga löök ka siit Kalevile kohe otsa. Aga ei kuskilt see olukord just kui tekkis ja Levadia kaitse tundus täitsa õre olevat. Aga nüüd teine nurga löök. Samamoodi mängitakse lühikese sööduga lahti. Nüüd läheb tsenderdus karistus alas, aga Larsen lööb selle palli minema. On võimalus Levadial kontrasse joosta. Musaba otsib eestpoolt või otsib äärevahetust Jakoblevile, aga Kalevi mehed olid sellel söödul vahel. Palutaja. Ja saab Levadia palli kätte, aga jah, erinevatel põhjustel siis eemale jäävad täna Kalevil Ragnar Klaavan, Georg Pank, Kaspar Laur, Ramon Spirnoff, Taavi Jüriso, Vadim Mihailov, Arseni Kovaltšuk, ehk et neid puudujaid ikkagi Kalevil oma jagu on. Siit Levadia ei saa
ei saa karistuslööki, kuigi siin mõned mängijad Levadia poolelt seda küsisid. Nüüd siis peakohtunik Jakobson vile annab, aga juba järgmises olukorras. Joao Pedro palli taga, Jakovlev samuti. No, teame, et Joao Pedrol on standard olukordades ikkagi väga-väga ja jalg. Otse peale löögiks tundub see ikkagi natuke liiga kauge. Jookseb Jakovlev üle ja nüüd on Jakovlev paremal äärel isega olemas. Nüüd madal senderdus Joao Pedrolt läheb, aga see oli ikkagi väga halb ja sealt pall kiiresti välja ka tuli karistusalast. Tur. Raisatud standard olukord kokku võttes ikkagi Levadial. Nüüd vasakult äärelt Musa Aban seal palliga ka karistusalasse jõudmas. Saab seal tõest mängest mööda, nüüd pall väravate ja saab ka Levadia oma esimese nurga löögi selles mängus. Ja praegu Levadia nurga löök, aga kolm Kalevi mängijat on, noh, nüüd ikkagi kaks mängijat on keskjoone lähistel ja kaks Levadia kaitsjat on pandud neid ka valvama. Aga nurga löök tagumisse posti Eitori suunas, aga Eitor ei ulatunud selle pallini. Ehk et kui Kalev oleks selle nurga löögi ise kuidagi kätte saanud ja kohe näiteks pika palli ette pannud, siis Kalevil oleks Levadia kaitsjate vastu olnud 2-2 olukord. Aga nii jah, ei juhtunud. Valnerile sel hooajal ainult üks värav Premium liigas löödud. Ei ole Levadia väravail ja sel hooajal väga palju tööd olnud, aga no mis teha. Peetson. Eitor leiab liinide vahel Keero. Aga Kaljum valvas Keerot päris hästi ja jooksis kaasa. Peetsonilt nüüd pikem pall ette Turri suunas. Stur suudab ka palli väljakul hoida. Suudab. Saab sealt ka isegi mingisuguse senderdus antud. Keero väga osavalt säilitab palli Levadiale. Uus senderdus, aga see võibolla kõige parem mõte ei olnud. Jakovlevi otsida senderdusega ei ole just maailma pikim mängija Jakovlev väljakule. Alustab Kalev mängu ülesehitust ikkagi lühikese sõduga, aga seejärel Forsmanil pikk pall ette keskväljale, kus hukub Levadia mängijatele. Peetson. Praegu ikkagi natuke see Kalevi surve toimis, sunniti Levadia uuesti tagant läbi mängima. Peetson. No, esimesed veerand tundi, mis siin varsti saab mängitud, on selle looal ikkagi olnud Kalevile igati õnnestunud veerand tundi, sest esimese 15 minutiga ei ole
sel hoolel ükski võistkond suutnud Kalevile väravat lüüa. No, nüüd Levadial on küll 2 minutit selleks aega. Aga mängu algustes on Kalev igas mängus ikkagi valmis olnud ja ei ole endale kiiret väravat lasknud. Ja praegu siia maani ka. Musaba on sel hooajal ikkagi Levadia rünnakutele sellist uut särtsu juurde toonud. On tal, vaatame selle olukorra siit vasakult äärjalt ära. Jakob Lenil on ruumi, läheb sööt värav ette, sealt tuleb Forsmani tõrje, pall käib latis, aga lõpuks ikkagi Forsmani valduses. Keero ei suutnud nüüd meetrit kahelt ära lüüa ja esimene väga-väga hea võimalus Levadial. Ja tundus küll, et seal oli Forsmani tõrje, vaatame nüüd uuesti ära. Aha, seal oli ikkagi Sevjakov, oleks peagu endale lükanud. Aga jah, esimene selline tõeliselt ohtlik olukorda. Aga palju juba Levadia karistusala lähistel. Keero väga madalale vajunud. Aga säilitab palli Levadiale. Paljume mängib Forsmani kaudu. Musaba läheb talle survet avaldama. Peetson võitis kahe võitluse purje vastu. Ja läheb nüüd ka Kalev natuke kõrgemalt pressi tegema. Valneril pikk pall ette, aga sellel on Toomberg vahel. Pedro. Levadia ikkagi kannatlikult mängib, ei hakka vägise seda palli ettepoole suruma, vaid otsitakse neid õigeid käike, õigeid sööte. Peetson tõuseb nüüd ise, leiab keskväljalt Ainsalu, Pedro. Pedro äärevahetus jõuab Jakovlevile kohale. Jakovlev võtab oo ülesse, kukub ja tuleb karistuslöök Levadiale. Tuleb karistuslöök ja Marek Kaljumäe nüüd tõenäoliselt ei ole otsusega rahul igatahes midagi ta Jakobsonile sosistas. Aga fakt on see, et Levadia saab siit karistuslöögi ja siit on natuke jäi ikka jätta. Jakovleviga pani käe õla peale ja Jakobsonil sellest piisas, et vilet anda. Aga väga heas kohast ikkagi Levadia karistuslöök on seal palli taga Pedro, on Ainsalu, mõlemad mehed võivad sealt otse peale lüüa ja skoorida. Forsman on 4 meest müüri pannud, tundub, et läheb ka viies. Tundub ikkagi rohkem Ainsalu koht olevad parema jalaga keerutamiseks. Ainsalu lööb seekord madalalt ja müür tegi oma tööd korralikult. Aga pall jääb Levadiale. Jakovlev. Paremal äärel nüüd Jakovlev. Ja ei saanud palli värava ette toimetatud. Küljaut siiski jääb Levadiale. Pedro kahe mänge vahel, aga sealt ei saanud läbi. Korralik võitlus käib ja lõpuks Kalev lööb palli uuesti auti.
Tur. Ja käis palli üle küle joone. Ja seda märkas ka abikohtunik Michael Mikson. Peetson on nüüd natuke tundub küll, et rohkem Levadia seda kontrolli mängu üle enda kätte saamas, aga tegelikult Kalevi mängijad on nendeks teisteks pallideks väga hästi valmis ja valmis kohe ka kiiresti ettepoole nõelama. Taas käis palli üle külje joone. Talvistel tegelikult üksed tervisemured ja natuke kergemat sorti ime on ka, et ta praegu üldse väljakul on, aga lihtsalt kuna Kalevi koosseis praegu on nii õhuke, siis väga palju asendusi ei ole võtta ka. Pikem pall ette ja Keero on kahe keskaitse vastu võitluses. Vretic. Ei ole väga kiiresti, on ikkagi Kalevi mängijad nendel teistel pallidel jaole. Nüüd purjel ruumi tõuseb ka. Paremal äärel on avanemas ka meeskonna kaaslane, sinna läheb ka sööte. Svedovski ja Sinilaid on endal löök olemas, löök ka. Ja võttis see löök Gergeri Kosheti ja saab ka Valner korraks külje maha panna. Minuutit mängitud ja võib öelda, et üks tõeliselt väga hea võimalus on olnud ja see oli Forsmani väraval. Ja on korra ohtlik olnud ka Kalev, kui see purje löök blokeeriti. Mauretic. Heitor. Saab Kalev palju enda kätte. Kaljume. Nüüd näeme seda Levadia pressi. Aga kannatlikult proovib ka Kalev lühikeste söötudega. Kaljumelt nüüd läheb pikem pall ette. Svedovski suunas, aga Svedovski ei saanud palju enda kätte. Sinilaid. Svedovski nüüd. Vasakule äärel on jooksmas juba Talviste ja sinna poole läheb ka sööduürituse. Tomberg. Sööd karistusalasse ka, aga nüüd Tomberg ja Purje ei mõistnud teine teist nii nagu oleks soovinud. Jakovlev juba äärelt tõuseb. Aga see äärel võtab oma maha. Ainsalu. Ma vaatas korra paremale, kus Turr oli hoo üles võtnud, aga sinna söötu ei läinud. Peetsonin nüüd pall karistus alasse Keerole. Pedro. Musaba. Väga tehniline mängija Musaba on. Jakovlevile sööte. Nüüd pall värava ette ja sealt saab Sinilaitsele klaaritud. Palli valdamine on oodatult ikkagi Levadia valduses. Levadia on selle OL Premium liigas ikkagi palli valdamise protsendi poolest esikohal ka. Ja see ikkagi Levadia mängustiil on palli vallates väravateni jõuda. Richie Musaba on hästi tulnud Premium liigas. On ta Levadia põhimängijaks ennast mänginud ja siin ikkagi mõne mängu ikkagi väga resultatiivselt silma paistnud. Kokku siis Musabal enne tänast 5 mängu, 4 väravat, 2 värava söötu.
Heitor tõuseb ise. Kui ruumi on, siis miks mitte? Aga selle söödu lõikab Siitam vahelt. Sinila ajult jooksu peale Purjele nüüd palle. Purje versus Heitor. Heitor korraks ka libastub, aga lõpuks jääb selles olukorras võitjaks. Heitor ka alkoosseisu ennast murdnud. Eks öelda, et tagasi praegu vähemalt hooaja alguses oli ikkagi Fomba kindel mees Levadia keskaitses, aga Fombal ka väikesed tervise mured viimasel ajal ja Heitor on kenasti Rasmus Peetsoni kõrvale oma koha saanud. Sõtšugov tole sõhtu. Lähedal Levadia palli kaotuse, aga seda lõpuks ikkagi ei tulnud. Larsen nüüd vasakult äärelt tõuseb, seal on Jakovlev ka, aga Larsen läheb ise kahe mängija vahelt ja jääb palli peremeheks. Endiselt Larsen nüüd siis söödab palli Jakovlevile, kes võtab kohe kiirusega ette. Tsenderdus ka karistus alasse, aga Ševjakov lööb pallikastist välja. Ainsalu. Pedro. Tuletatakse Kalevi mängijatel meelde, et Pedral ikkagi vasak jalg kinni panna ja seda praegu ka tehakse. Musava. Ja Musavalt lihtsalt võetakse pall ära ja siit viga ka otsa ja praegu head tegutsemist näitas. Alt koosseisu, ei vabandus, see oli ikkagi Talviste, ja Talvistelt hea kaitsetöö. Esialgu tundus olevat Tomberg, aga ikkagi Talviste. Julgelt mängib ka Kalev. Heitab tagant oma mängu üles. Viga keskväljal Purje vastu. Purje. Ei saagi nüüd täpsemalt aru, mille pärast Purje pahan on. Kas oleks taatnud vastasel kollaskaarti või mis. Igatahes viga selles olukorras Purje kasuks ju vilistati. Purjel täna tõenäoliselt tuleb ikkagi korralik tööpäev nende Levadia kaitsetega. Saab madistada küll. Nüüd pall Levadia kasti. Aga suluseis. Purje siis tõenäoliselt seal suluseisus oli. Ainsalult diagonaal. Aga ei olnud see kõige parem diagonaal. Ja Siitamil ikkagi täna kõva proovikivi oma äärel Jakovlevi vastu mängida. Musaba läheb ise löögile, aga see löök blokeeritakse vist Jakovlevi poolt. Ei, vabandust, Kaljume poolt. Larsen. Aga väga kompakselt ikkagi Kalev kaitseb. Levadia on proovinud korduvalt ka individuaalse meisterlikkusega mängeid nii äärel kui ka siin keskel karistusala lähistel ette võtta. Aga jah, ohtlikult otsaselt löögile niimoodi ei ole saadud. Pedro liigub palju vasakule äärele Jakovlevile. Jakovlev proovib ise, lööb ka ja ei lähe palju mööda. Ei lähe palju mööda. Ja kui söötudega värava ette ei jõuta, siis muidugi võib ka kaugelt proovida. Vahet ei ole, kust see värav tuleb. Levadia kindlasti seda väravat tahab.
Siitam. Pit palli jälle ette purje suunas. Nüüd Benson ikkagi kontrollis seda olukorda päris hästi. Raitic. Ja rohkem ikkagi Levadia otsib seda vasakut äärte, kus siis Jakovlev ja Larsen peamiselt toimetavad. Tur. Aga ebaõnnestunud sööt ette poole. Purje. Nüüd me mängi vahel ja saab ka sealt veel ühe veha kätte. Mavreitid siis see korda vea autoriks. Tõenäoliselt sai siit Jakobsonilt ka hoiatus, et ilmselt järgmine sarnane viga on kollane kaart. Svedovski. Nüüd jääb sinna murule pikali ja paneb Jakobson ka mängu seisma. Ja vaatab nüüd üle, mis seisus Svedovski on. Kas tõesti sai seal käega vastu nägu. Või Ainsalu kogemata astus jala peale. Igatahes viga vilistati selles olukorras, kus Svedovski tegi Pedro vastu. Ja mõtlik Kurra Torres. 30 minutit mängitud ja ei ole tegelikult Levadial nüüd mingisugust irmsat rünnakute laviini sinne olnud. Ja seisju endiselt viigise. Kero. Ševjakov võitleb tema vastu ja praegu võitles nii palju õnnestunult, et Keero ei saanud palliga Kalevi väljaku poole pöörata. Ainsalu. Vaatab ette poole Turrile. Turr on tõusnud ka kõrgele. Kas suudab ka palli väljaku loida? Ei suuda. Lõi pallist mööda. Ja Daniel Meijel siiamaani tasub tal väga rahul olla. Eike mõttevahetus Teemu Tainio abitreeneriga ka. Ja võib öelda küll, et Kalevil ikkagi toimivad asjad. Ei ole Levadia ikkagi väga ohtlik olnud. Nüüd siis Jakovlev palliga kastis ja saab siit Levadia oma teise nurgalöögi. Pedro läheb ka seda nurgalööki andma. Vasaku jalaga Pedro neid karistuslööke toimetab ja nurgalööke. Ehk et siis selles olukorras väljakeriv pall tuleb. Eelmine läks sinna tagumise posti juurde, kus heitoril jäi natuke puudu, et pallin ulatuda. Vaatame, kuidas nüüd. Samamoodi tagumise posti heitori suunas. Nüüd saab heitor pea vahele. Pall lahtine, Keero proovib pool kääre ja nüüd Mussava lööb üle. Mussava lööb üle oli tegelikult päris hea võimalus Levadial kohtumist juhtima asuda. Ja need standard olukorrad ikkagi on natuke elevust tekitanud siin Kalevi karistusalas. Pedrol natuke ruumi. Läheb ka läbi sööt, otsis Musabat, aga ka läbi mehel oli jalg vahel. Uuesti Pedro. Väga madal on Kalev vajunud kaitsma. Turr palliga kastis, läheb ise ka löögile, aga läks see löök üle jala.
Tšebjakov. Ei ole kyllä se hooaeg enne tänast Premium liigas mänginud, aga tegelikult kogenud mängumehega on tegemist. No võib öelda küll mehe kohta kogenud, kes Premium liigas ikkagi enne tänast 52 kohtumist kirja on saanud. Aga jah, täna siis keskaitse, siis iama on ikkagi tublilt on see Levadia keskaitse paar Kaljumehe Sevjakov hakkama saanud. Ja Aadja ründab taas vasakult, taas Jakovlevi kaudu. Aga ei leia siit head löögi varianti ja Larsen läheb Mavretits kaugelt, aga see lööks Slovenil ikkagi täielikult ebaõnnestus. No, Levadial kindlasti mõtlen, et riietusruumis on, kui siit seisult 0-0 pealt minnakse sinna. Mõned olukorrad tõesti on olnud, aga kui enne kohtumist oleks võinud eeldada, et siis oleks pakkunud, et Levadia ikkagi kindlamalt domineerib seda kohtumist. Praegu see domineerimine küll on olemas, aga mitte kuigivõrd kindlate. Keskväljal Jakovlev teeb pea Švedovski vastu. Kaljume on selle palli lihtsalt auti, ei jõudnud Talviste sinna. On nüüd klaarib palli ette poole ja võidab selle võidu jooksu Keerova. Aga ei saanud vaadata kohe karistusala poole. Jõuab ka ülenud Levadia meeskond järgi ja Turre. Senderdus nüüd karistusalas, aga siin ilaik klaarib. Pedro. Ja selge sõnum ikkagi Kalevi pingilt tuleb, et ei tohi Pedrot vasakule poole lasta ja vasakuga löögile. Ja ei suutnud Larsen palli väljakul hoida ja no sellised asjad kindlasti Kalevile meeldivad ja Levadiale mitte. Lihtsad palli kaotused. Vale auta. Samamoodi nüüd rumal palli kaotus Kalevilt vastu. Mauretic. Läheb nüüd läbi sööd Keero suunase. Keero saab palli kätte ka. Tur on ta labise. Kasti samaneb ka Pedro. Sööt läheb hoopis Mauretitsile. Mauretits otsib söötu. Läheb ka nüüd hästi toimist. Söödu mänge postis käib pall. Nüüd on lahtine, aga ei löö seda Mauretits ära. Ei löö ära ja võt see oli hästi mängitud rünnak nüüd Levadia poolt. Hästi kombineeriti ja jõuti ka korralikult löögile, aga oli see kas Jakovlev, kes selle palli seal posti lõi. Nii on ja ei olnud siin Levadial õnne. Vastupidiselt siis Kalevil oli tohutult õnne. Aga mida siin minutid rohkem avapoole ja lõpusuunas liiguvad, siis Levadia ikkagi tundub, et tahab kiiresti selle pärava lüüa ja riietusruumi eduseisus minna. Ainsalu nüüd. Pedro. Võiks öelda, et nüüd on selline surve ikkagi peal Levadiale. Musaba. Endiselt Musaba. Mauretic. Väga madalal kaitsesse blokki on vajunud Kalev ja selle Mauretic löögi Forsman kindlalt püüdis. Mauretic on siin
kolm korda juba esimesel poolel lüüa saanud, aga kõik löögid ikkagi ebaõnnestunud. Musaba hakkab peaga tagasi kaitsjatele. On kohati just, kui nagu Levadial asjad toimivad, aga kohati ikkagi ei toimi ja võib kiita küll Kalevit, et praegu neil pigem asjad on hästi, kuigi siin on ikkagi see värav lähedal olnud. Ja tegelikult on ka praegu õhuse Mauretic. Larsen. Jakovlev. Võtab siitame ette, astub mööda ka ja nüüd on palliga karistus alas. Jakovlev otsib Musabat, aga selle olukorra luges Sevjakov hästi läbi. Kaugelt tuleb löök, aga see Jakovlevi üritus ikkagi selgelt väravast mööda läks. Kümmel minutit mängitud seis jätkuvalt 0-0. Aga peamiselt jah vasakult äärelt Levadia oma rünnakuid üles ehitab. Taas astub Jakovlev kiirusega mööda. Siitamis senderduskaristus alasse Keero pääseb löögile, aga Forsman selle nopib kindlalt. Ja hästi võtab rinnaga maha. Nüüd paab sellise kõrge kaarega palli. Ei ole Kalevi peatreener Tanja Meil rahul, et kohtunikud lasevad liiga jõuliselt Levadia mängijatel nende vastu mängida. Aga siin Kalevi rünnak üks vähestest tuleb löök ja raamidesse löök. Oli see kas Švedovski, kes sealt proovida sai tõepoolest. Ja selles mõttes hea proovimine. Valneril see küll kuidagi probleeme ei valmistanud, aga löökraamides on parem kui mitte midagi. Pedro nüüd läheb läbi sööt Turrile ja Turre on jooksus ka. Madal sööt värava ette, aga seal Sevjakov on vahel ja oli ka enne seda Tur suluseisus. Manil pikk pall ette ja Peetson tegi vea kurja vastu. Nüüd lajutavad Levadia mängijad käsi ja küsivad, kas tõesti see oli viga. Jakobson ütleb, et jah, oli küll. Ja nüüd on kasutada standard olukord Kalevil. Svedovski palli taga ja Sevjakov läheb sealt praegu minema. Aga Levadia on kõikide mängijatega seda karistus lööki kaitsmas. Svedovski palli taga. Senderdus karistus alasse, sealt tuleb ka löök ja päris hea võimalus lõppkokkuvõttes ikkagi Kalevil. Valner selle pealöögi püüdis, kes nüüd täpsemalt kas Tomberg pääses kastis peaga löögile. Ja on siin avapoole lõpus lühikes aja jooksul Kalev 2 lööki raamidesse kirja saanud. No ei ole ikkagi see mäng, jah. Nii kontrolli all Levadial nagu nad tahaks. Jälle võidab Kalev keskväljal palli. Aga see jätk oli ebatäpne Tombergi poolt. Larsen. Ja ei ole ka Larsenilt kõige kindlam sööta. No oli vaja, et Kalevi mängijad seda
vahelt kätte saada. Jakovlev. Kuidagi lihtsalt käib Jakovlevi see triblamine. Nüüd pall kastis lahtine, aga lõpuks ikkagi Forsmani valduses ei saanud sealt keero löögile. Keskväljale. Nüüd jääb pall ka natuke pikemaks ajaks muru peale. Musaba. Pedro. Ainsalu. Ainsalu tõste karistusalasse Keerole. Keero saab palliga maha. Kas ka löögile? Pedro. Ainsalu. Ainsalult uuesti pallkasti Jakovlevile. Sealt ka jätk ja lõpuks Kalev Klaariba. Ševjakov on kaitses ikkagi 44 minutit ja 44 sekundit korralikult tööd teinud ja need palja minema klaarinud. No kui me sellist mängupilti edasi näeme, siis julgeks pakkuda küll, et äkki teiseks pooleks juba võib-olla tuleb väljakule Felipe Felicio. Aga esimene poolega on lõppenud 0-0 viigiseisul. Levadia oli rünnakul aktiivsem, oli Levadial varemaid võimalusi. Korra käis ka pall postis, korra pidi otsustavalt Forsman sekkuma, aga tabloo ei valeta. Seis on 0-0, väravad löömata ja kindlasti Levadia tulemusega ei saa rahul olla. Tõenäoliselt miinimum programm oli ikkagi neil vähemalt üks ära lüüa ja eduseisus riietusruumi minna, aga mängupilt selles mõttes midagi katastroofilist ka ei ole. Pigem Levadial tasub oma mängu jätkata ja võib-olla siis teisel poolel natuke särtsu juurde lisada. Kalevil suures plaanis asjad kõik kontrolli all, on neil natukene ka õnne olnud, et Levadia ei ole palli väravasse saanud, aga õnn käib jalgpalliga kaasas. Lisaks on Kalev ka ise eespool mõnes olukorras üpris terav olnud, aga jah, Valner ei ole pidanud mingisugust imetõrjet tegema. Seega 0-0, puhkame ka meie ja tuleme tagasi siis, kui teine poolaeg on algamas. Ramirent esitleb Premium Liiga kuu ilusaim värav. Komissaar rulkab Rolonist mööda, üldab välisküljega. Söötab Davidile ja David saab selle sööduga kätte. Promis Davidil löögi koht! Ja virrutab ära Promis David selle palli ristnurka nagu naela seina. Suure pärane ära Promis Davidilt. Ja väga hästi sündinud värab nüüd siin Nõmme kaljult. Promis David... Eesti koondise peatoetaja on LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet. Alati mängus.
Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. Ale Kokk! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee. Alustan ühe sellise kuulaja küsimusega. Juhatab sisse. Kas oskasid oodata, et Kostja teema nii ruttu vaibub? Ta ei ole vaibunud, jah. Selles suhtes me saame teda üleval hoida. Ütleme, ma oskasin nagu oodata. Karta oskasin, et tahetakse, et ta vaibuks. Et noh, nagu õigemini jätta muljet, et nagu teemat ei olegi. Et noh, siis nüüd nagu nii väga ära oli, et kõik oli õilis ja tunnustame mehisuse eest ja mis need asjad siin on kõlanud, eks ole. Et täpselt nii nagu siin helgemad pead juba ennustasid koondise osas, et kapteni pael osutub kaitsjaks. Ehk et vaata, kui kapten ei oleks olnud, siis oleks, noh, ei oleks seda laual olnud. Noh, siis oleks olnud see, et kas jätkad või ei jätka. Nüüd oli nagu see, et kirik, nii öelda tõesti kirikesed küla, et loobub kapteni paelast ja jätkab ikka. Noh, mina olen vist juba eelmistel nädalatel nagu nii eelmises podcastis kui ka siin ühes kirjalikus kommentaaris nagu kõik öelnud, mis ma sellest arvan, mina olen isiklikult lisada nagu ei ole rohkem midagi. Ma olen väga pettunud nendes otsustes ja noh, minu mõelest on nad natukene selgrootud. No, natukene, tähendab, mitte natukene. Natukese võtan ära. Ma räägin, mul oli huvitav asja, ma kirjutasin teisipäeval... Otsust ei ole. Teisipäeval kirjutasin Flora Levad ja karikamängu, on ju, ja lõpetasin kuskil mängi veerand 12 või. Meie kontoris siin, hakkasin kõndima Lillekõle rongijaama poole, et õhtul koju sõita, et inimene läheb ööseks magama vaata, on ju, nagu kombeks on. Ja siin staadil nurju juures kõni mulle vastu üks jalgpalliliidu juhatuse liige. Ei ole tähtis kes, sellepärast, et noh, me rääkisime oma vahel, ma pole tähtis kes, aga ja ta tuli sellelt juhatuse koosolekult. On ju. Ja no me rääksime, jäime juttu ajama, pool tunnikast ajasime juttu ja... Rongile ei jõudnudki. Jõudsin viimasele. Nii. Ja tähendab, et mul on nagu selle juttu ajamise põhjal, mul on väga selge veendumus, et selle ettepaneku, et ta loobub kapteni staatusest, Vassiljev tõesti tolle koosolekul tegi ise. See on nüüd üks asi, mida nagu ma arvan, on, ütleme, mina usun seda. Mul on, me ei saa keegi mingit lõplikku tõde või kinnitust saada, aga mul nende jutuajamiste põhjal, mis mul on, ma nagu usun seda. Omati teema on see, et kas keegi võis tal ennem soovitada, et sul on mõistlik ettepanek selle koosolekul teha. On ju. See on omaette küsimus. Aga noh, kokkuvõttes jah, et otsust kui sellist ju tegelikult seal koosolekult ei tulnud. Lisaks ma ütlen selle jutuajamise kohta veel, et noh, näha oli, et tegelikult see, ma arvan, et see teema läks kõigile juhatuse liikmetele või noh, enamikele. Tegelikult ikkagi läks väga siiralt korda. Oli ju näha, et see situatsioon oli nende jaoks väga keeruline. Lõpuks see Vassiljevi pakkumine, et ta loobub või et ta ei ole kapten, andis juhatusele nii-öelda pääse tee. Kui seda ettepanekut poleks Vassiljevil tulnud, oleks ikkagi laual olnud kaks varianti. Kas ta koondisesse jätta või ta koondisest täiesti välja arvata. Sest seda otsust, et koondisesse võid jätta, aga peatreeneri tohisin kapteniks nimetada, sellist otsust ei saa alaliidu juhatus teha. No tegelikult ka, et no, see on sportlikult nii ebaloogiline. Siis me oleks juba vaata nagu see kamerun, kus nagu alaliit sai teada, et koondisel on uus peatreener pandud spordiministeerium või mis iganes ministeerium neil seal oli. No just ühesõnaga, et sellist asja noh, ei olnud. Vassiljev tegelikult pakkus lõpuks võimaluse, millega alaliidu juhatus sai vältida otsust, mida nad tegelikult ei tahtnud teha. No ma rõhutan, nad ei tahtnud teha seda tegelikult kummalegi poole.
Ma saan aru, et no, juhatus, ei ole nii, et nad ei tahtnud ühele poole teha, nad ei tahtnud ka teisele poole teha. Ma saan aru, et juhatus ikkagi, nii palju kui mina nagu mõistan, et ka on, noh, nagu oli natuke nagu lõhki, et seal nagu üks meelt ei olnud selles osas. Tulenevalt. Loogiline, et ei olnud, jah. See on nagu loogiline. Sest vaata, natuke sellele viitab see ka, et kui see asi kuuldavasti, noh, kestis kõigepealt mitu tundi, eks ole, siis võeti Vassiljev liinile ja siis ta tegi oma ettepaneku teha. Sest tegelikult, kui ta selle ettepaneku tegi, siis, noh, kui sa nüüd vaatad, mis otsus vastu võeti, siis pärast seda pole nagu väga palju arutada. No. Et seal ikka arutamist nagu oli järelikult. Muidu oleks see nagu lihtne, et okei, ta tuli selle ettepanekuga, selge, võtame vastu ja lähme laiali. Pole vaja 3-4 tundi arutada. Üks asi, millest nagu väga palju räägitakse, mis minu mõelest nagu üldse ei vasta tõele, on see, et keegi tahab vägisi teha Vassiljevist rekord internatsionaali. Ramirent esitleb Premium liiga kuu ilusaim värav. Komissaar Rulka Prolonist mööda ülitab välis küljega. Sööta Davidile ja David saab selle sööduga kätte. Promis Davidil löögi koht! Ja virrutab ära Promis David selle palli ristnurka nagu naela seina. Suure pärane värav Promis Davidilt. Ja väga-väga hästi sündinud värav nüüd siin. Nõmme Kaljult, Promis David, no siin.
tere tulemast tagasi otse pildis Sportland Arenale, kus jätkub Premium Liiga kohtumine Tallinna Kalevi ja Tallinna Levadia vahel. Nagu näete ka ekraani pealt, siis seis on 0-0 esimesel poolel. Väravaid ei nähtud ja teine poolaeg on läinud käima. Kumbki võistkond vahetusi vahel ei teinud ehk, et minnaks edasi samade meestega, kes olid ka algkoosseisus. Viskame kiire pilgu võistkondade koosseisudele peale. Koduvõistkond Kalev, väravas Oskari Forsman, kaitseliinis vasakult Daniil Sõtsukov, Daniil Sevjakov, Marek Kaljum ja Mikk Johannes Siitam, kes siis esimese poole ja algust ei kuulnud. Siis Kalevil täna eksperimentaalne kaitseliin, sellepärast, et ei ole Kalevi peatreener Daniel Meielil erinevatel põhjustel kasutada ühtegi naturaalset keskaitset ja praegu siis keskaitses tavapärane poolkaitsja Marek Kaljumäe ja tavapärane ääremängija Daniil Sevjakov. Aga esimesel poolel saadi Levadia rünnakutega hakkama ja null on taga. Koosseisuga edasi minnes keskväljal Kalevil Sander Sinilaid, Aleksandr Svedovski ja Martin Tomberg. 18-aastane Tomberg siis mängimas karjääri kolmandat Premium Liiga kohtumist ja esimest algkoosseisus. Vasakul äärel Evert Alviste, paremul äärel Hugo Palutaja ning eesrünnakul Aits Purje. Levadia, siin kui Levadia on ründamas ja oma esimest väravat otsimas, nemad jätkavad meestega niimoodi, et väravas Karl-Andre Valner, kaitseliin vasakult Michael Schönning-Larsen, Heitor Dos Santos, Rasmus Peetson ja Edgar Turr, keskväljal Mihkel Ainsalu, Till Mavretic ja Ritsi Musaba, vasakul äärel Jan Jakovlev, paremal äärel Joa Pedro ning ees tipuründes Ahmad Kero. Ei ole täna algkoosseisus Felipe Felicciot, kes on küll pingi peal olemas ja tõenäoliselt kui see seis siin pikalt 0-0 püsib, siis julgen arvata, et Felicciot ka teisel poolel väljakul näeme. Aga praegu jah, ilma vahetus, et mõlemad võistkonnad edasi lähevad, siin on Kalevi rünnake. Tuleb kaugelt ka löök rikoshett, aga selleks on Valner valmis ja paneb kiiresti kohe ka vasakul äärele palli Jakovlevile. Jakovlev siis vahaajal sai peatreener Kurro Torreselt mingisuguseid kindlaid juhtnööre, kuidas paremini meeskonda aidata. Üritasin kuulata, mida Kurro talle täpsemalt räägib, aga siis andsin alla sellepärast, et kuulsin, et mehed suhtlesid oma vahel hispaania keeles. On ju Jakovlev siin aastate eest Hispaania madalamates liigades mänginud ja keel on tal suus. Kaugelt löök ja siit korralik tõrje Forsmanilt. Jätku olukorras saab Kalev pallikaristusalast välja, aga Mavretits löögile pääses, oli see Mavretitsil sel hooajal on rohkem peale lööke, aga selles mängus juba neljandaks peale löögiks. Jakovlevil nüüd vasakule äärel väga palju ruumi, on Siitam temaga hätta jäänud, palju ära vette ka, seal on Kaljumäe, nüüd pall lahtine ja Kaljumäe klaarib. Aga surve on kohe peale pannud Levadia teise poole alguses. Peetson. Mavretic. Ja on Levadia fännid ka tribüünil aktiviseerunud siin teise poole alguses ja oma meeskonnale kaasa hüüdmas. Pedro. Ainsalu. Jakovlevil hea mõte tegelikult Keerole jätkata, aga Keero esimese hooga ei lugenud seda mõtet läbi. Ja pall Forsmani valduses. Siit on võitis õhuvõitluse. Purje üritab Heitoril palli kätte saada ja tundub, et saab ka. Tõepoolest jääb külje out Kalevile. Purje, endise koduklubi vastu tegelikult mängib, on Purje aastate eest Levadias ka mänginud. Aga siit Kalevi rünnak ja kontrollib seda olukorda Valner. Svedovski oli karistusalasse jõudnud.
See on siis Tallinna Kalevi spordidirektor Joel Lindpere. Head ja paremat joomas ja kohtumist jälgimas. Siia maani küll. Julgen arvata, et Lindpere võib senise mänguga vägagi rahul olla. Intensiivsemaks on see kohtumine küll teisel poolel läinud võrreldes esimese poolega. Ja sama pilkul tundub. Ja tempot on ka juurde krutitud. Siita. Svedovski. Sinilaide uuesti Svedovski. Svedovski on hästi mänginud selle ajal Kalevi eest. Unitedist Kaleviga liitus. Musaba üles võtvas, nüüd leiab sööduga ka Keero. Ise jookseb ära vette, Keero pall ära vette, aga sealt Ševjakov klaarib. Ja on ka suluseisu lipp püsti, ehk et lasti olukord lõpuni mängida, aga lõpuks see lipp tõusis. Kuro Torres. Levadia peatreener. On Levadia sel hooajal ikkagi tiitlisoosik number 1. Oli ta seda paljud arvates nii enne hooaja algust kui ka siin nüüd pärast kuuendat vooru. Ei ole ju ühtegi kohtumist tänavu kaotatud. Ei ole isegi viiki mängitud, vaid kõik võidetud. Aga praegu jah, siis hetkes ei sul. Tablool 0-0. Siit tuleb mingisugune löögiüritus Keeralt. Aga üsna optimistlik see oli ja selgelt väravast mööda läks. Levadia poolehoidjad oma võistkonnal kaasa elamas. Purje, kolme Levadia mängija vahel, aga saab söödu siita, mille antud siita, ma otsib edasi. Edasi kohe vasakult äärelt ka talvistet, aga sinna enam sööd kohale ei jõudnud. Viero. Keskväljal palli kaotus. Nüüd on võimalus pool kontrasse joosta Kalevile Svedovski. Aga on ka Levadia kaitsetega vastase. Svedovski hästi trikitab. Nüüd läheb pallkasti Peetson jalaga vahel. Tundub, et Kalev on teisel poolel ikkagi selle vangerduse teinud, et Hugo Palutaja on paremalt ääreründaja kohalt liikunud parem kaitsjaks ja järekaitse kohalt siis Siitam kõrgemale. Selgelt oli ikkagi Siitam äärekaitses Jakovleviga edas. Ja teisel poolel on pandud Palutaja Jakovlevi valvama. Peets on peaga vahel. Jakovlev. Musaba. Aga Kaljume poolt viga tema vastu. Ainsa lubab pallikaristus alasse, seal on Larsen. Siitam talle vastase. Larsen läheb lihtsalt mööda, kahest mängijast mööda. Nüüd Ainsalu löögikoht. Ei lähe ise löögile. Lööma Vretitsia Forsmandõrju poolt nurgast. Korralik tõrje Soome väravavahi poolt. On teisel poolel Forsman juba kaks kauglööki tõrjunud. Esimene vahetus Levadial 55. minutil. Nagu arvata võis Felipe Felicio. Mängu tuleb. Ja Ahmad Keero välja. Ehk et ei oodanud Kurro Torres selle vahetusega väga pikalt, vaid juba 55. minutil vahetus tuli. No, Keero ikkagi oli aktiivne küll, aga endal tal mingisuguseid supersantse 55 minutiga ei tekkinud.
tõepoolest üks oli ikkagi see, kus lähedalt Forsman sekkus, oli see Levadia esimene võimalus esimesel poolel. Seal no, ikkagi oli lähedal Eero, et sealt kuidagi pall võrku sutsata. Aga vaatame, mida Felicio väljakule tuleks, siis Levadia mängule juurde annab. On Felicio sel ajal Premium liigas 5 väravat kirja saanud. Temast rohkem on ainult kaljuründajal Alex Mattias Tammel. Siitam ette poole Svedovski nüüd. Svedovski kaheliini vahel otsib läbi sööduga ka sealt osakult äärelt. Oli seal Talviste või ei, Tomberg. Ja nüüd Levadia läbi sööd paremal äärele. Palju ära vette ka, aga sinna Felicio ei jõudnud. Pedro. Sööd karistus alasse, seal Musaba. Ainsalu löök ja Ainsalu lööb esimese ära. Kas nüüd sai lõpuks Levadia värava võrgud saisema pandud ja oi kui oluline selle Levadiale, oi kui valus Kalevile. Mihkel Ainsalu 57. Minutil viib Levadia 1-0 juhtima. Oli see värav ikkagi tegelikult õhus nii esimesel kui teisel poolajal ja nüüd Levadia selle kätte sai. Mihkel Ainsalul täna karjääri 200. Premium liiga kohtumine, mis saaks olla magusam kui täistada seda väravaga. Ainsalul sel hooajal juba 4. Liiga värav. Vaatame kordusest. Musaba. Super sööt kahe mängi vahelt ja Ainsalult ka väga hea realiseerimine. Musabale väravasööt. Musabal väravasööt oli enne 2, nüüd on 3. Aga Kalev juba ründab kaugelt löök, aga see löök Valneri väravat ei ohustanud. Talviste siis kaugelt proovis. Musaba statistika on küll päris muljet avaldav, nagu sai esimese poolel öeldud. Täna siis 6. Mäng tal Premium liigas, 4 väravat kirjas ja nüüd tuli ka 3. Väravasööt. Ehk et 7. Väravas on otsene osaline olnud, ise mänginud 6 kohtumist. Aga Levadia on näljane ja läheb teise järele. Aga selle Arseni sööt kasti Felicio'le kohale jõudnud. Svedovski. Sinilaid. Ja mängib Kaljumäe tagasi Forsmanile. Kattis selle olukorra niimoodi ära, et palju veeres üle otsajoone. Talviste küll proovis seda kuidagi kätte saada, aga ei saanud. Keskväljal viga. Kaljumäel. Rahul, et see on Kaljumäele viga anti, vaid olevat enne seda ka mingisugune määruste rikkumine olnud. Aga fakt on see, et pall on Levadia käes. Musaba.
Sööt Larsenile. Larsenilt senderduskasti ka. Nüüd pall lahtine. Ja paneb Jakobson palli või mängu seisma. Felicio hoiab näos kinni. Ja siin võis küll ja Kaljumäe jalg täitsa näos käia. Ja see on küll päris ohtlik olukord. Aga läheme mänguga edasi. Forsmanilt pikk pall ette ja Purje on väga palju nende peale täna jooksnud. Jookseb ka seekord. Käib kõrgelt peale Kaleva, aga väga enesekindlalt mängib Levadia ja tuleb söötudega sellest välja. Pedro ei näinud see sööt läbi ja Turrile. Turr oli kaitsete taha avanenud. Mamretic läheb ise. Pedro ei ole Pedrol seal palju ruumi. Nappali Turrile. Sunnib Kalev ikkagi korraks vähemalt tahapoole mängima Levadia. Kalevi pingil on nüüd väike sigimine sagemine pihta hakanud. Ilmselt on peagi oodata vahetust, mingisugust muutust või isegi kas just muutust, aga värskust oleks küll. Võib olla natuke vaja Kalevile. Näiteks Siitam on päris korraliku tööpäeva saanud ja tundub küll, et tal enam jalgades seda jõudu ei ole, mis siin no näiteks esimesel poolajal. Hästi kombineerib Levadia. Taas Jakovlev ja Siitam tema vastu. Ainsalu, kas paeb ühe veel? Paneb palli hoopis kasti seal. Jakovlev saab sellega maha ka, aga löögile ei pääse. Felicio võitleb. Mavretic lööb, aga see löök läheb selgelt väravast mööda. No, Mavretici viies peale löök selles mängus, kui olen õigesti need kokku lugenud. Heitor võitis õhuvõitluse. Kui poolest seda õhuvõitlust väga ei olnud ja Ainsana hüppas sinna. Ainsalu. Musabal on päris palju ruumi. Sööd kasti, Felicio lööb, aga lööb külje võrku. Ristan Toomas Teeväli on Kalevi poolelt mängu sekkumas peagi. Keskväljal toob siis meiel uue käigu. Ja Onni Suudari samuti rünnakule ka värskust juurde. Aga siin Felicio läheb kaugelt löögile, aga lööb üle värava. Ja isegi kolm vahetus korraga teeb Kaleve. Ristan Toomas Teeväli sisse, Onni Suudari sisse ja number 18 Vadim Mihailovi särgiga on meil protokollis Airon Kollo. Väljakult lahkuvad Sander Sinilaid, Ats Purje ja Aleksandr Svedovski tundub. Ei siiski, Svedovski jääb väljakule. Kes nüüd see kolmas lahku oli? Purje, Sinilaid ja...
ja Talliste läks vasakult äärelt ära. Sinna siis Airon Kollo läks ka. Kollol ei ole tegu debüüdiga, vaid teise Premium liiga kohtumisega. 2007 aastal sündinud mängijaga on tegu. Premium liiga debüüdi tegi Airon Kollo. Mitte sellel aastal, vaid ei tõesti, kas oli sellel aastal. Ja sellel aastal Kollo debüüdi tegi, kui sekkus vahetusest Vapruse vastu mängu lõpus. Ainsalu löök ja Ainsalult korralik löök Forsman tõrjuse. Nurga löök Levadiale, samal ajal Levadia valmistab ette oma vahetusi. Aleksander Sakar-Ljuka ja Frank Liivak on väljakule tulemas. Aga vaatame kõigepealt selle nurga löögi ära. Mängitakse lühikese sööduga lahti. Jakovlev, nüüd on Jakovlevil tohutult ruumi. Läheb ise löögile, otsib esimest posti ja Forsman taas tõrjub lahtine pall ja see on Forsmanil süles. Teises olukorras seal pääses Musaba lähedalt löögile, aga täpselt Forsmanile sülle. Ja saab siit ka Kalev oma nurga löögi. Svetovski läheb seda nurga lööki andma. Praegu veel Levaad oma vahetus ära ei tee, kuna nurga löök on kaitsta ja üldjuhul siis ei tehta. Svetovski palli taga. Senderdus ka. Karistus alas. Peetson kerkib kõige kõrgemale ja lööb pallikastist välja. Pedro nüüd proovib kontrosse joosta, aga liiga üksi oli seal Kalevi mängijate vahel. Nüüd viga Peetsoni vastu ja siit tuleb ka kollane kaart Onni Suudarile. Selle eest 68. minutil. Peetson on nüüd selles olukorras haiget ka saanud. Loodatavasti kõik on ikkagi kokkuvõttes korras. Mängu esimene kollane kaart siis Suudarile. Varasemalt kollaseid kaart ei ole olnud. Levadia vahetused. Sakar-Ljuka sisse Musaba asemele ja Liivak sisse Pedro asemele. Samal ajal toterdatakse väljakul ka Peetsonit ja ei ole siin Musabal ja Pedrol nüüd väga kiireid ka väljakult lahkumisega. No eduseis on ka. Ei olegi Levadial otseselt enam kuhugi kiirete. 24 väravat Levadia sel hooajal löönud, siis nüüd peaaegu 7 täismänguga. 7 on käimas. Ja ikkagi korralikult on Levadia püss paukunud. Täna on võimalus juurde saada. Aga Peetsonit endiselt ohterdatakse. Ei saanudki esimese hooga aru, milline sa kokku põrge Peetsoni ja Suudari vahel oli. Aga üsna kiiresti tuli Jakobsonilt ikkagi kaart taskust välja ka. On Peetsonil siin olnud ka ilmsel aastal vigastustega probleeme, aga praegu tundub küll, et lihtsalt veri on lahti. Kuna kollane kaart tuli, siis Peetson ei pea väljakult lahkuma ja Kurro Torres ka päris pahaseks sai väljaku kõrval. Aga Peetson ütles, et ta teab lihtsalt väljaku kõrval tuleb edasi tohterdada, et mänguga saaks jätkata.
aga kaua ei tohterdatud Petsonit saab Petson nüüd väljakule tagasi 11-11 vastu. 70 minutit on mängitud ja väike mängupaus siin oli. Ilmselt selle arvelt ikkagi no, 2-3 äkki isegi üle minutit juurde tuleb. Samal ajal tehti vahetusid ka. Felicio võitleb ja kas siis võidabki lõpuks pallile vaadjale. Tuleb seal Sakar Ljuka ka appi, aga palli võitis ikkagi Kalev. Vasakult äärelt Levadia ründa, vabandust Kalev ründamas. Mehed on karistusalas ka, käed püsti. Sendardust ei tule või nüüd siis. Ainsalu võtab palli lihtsalt Kalevilt ära ja no, ei ole praegu väga palju jõudu Levadial rünnakul. Siiski nüüd Liivak spurdib. Aga ei ole hea kaaslasi praegu ümber. Mängib Liivak tagasi. Ainsalult pall karistusalasse. Aga palutaja on peaga vahel. Nüüd kukub karistusalas Larsen. Jakobson näitab, et mängime edasi. Kontakt seal küll oli, aga kas ka penalti vääriline või mitte. Nüüd juba Suudari jookseb. Levadia väljaku poolel ja teeb pea otsa. No, Suudari peaks olema ettevaatlik, just ju sai kollase kaardi. Penalti kontroll, jah, see eelmine olukord, mis siin Larseni ja ühe Kalevi kaitse vastu oli. Vara kontrollib, jah, seda olukorda. Ootame siis, ootame, äkki saame korduse ka sellest olukorrast, sest päris suurel kiirusel see kõik toimus ja esimese hooga ei tuvastanud ära, kas seal võinuks olla viga ja penalti või mitte. Ja tundub, et läheme mänguga edasi ja ei tule siit mingit penaltit. Valneril läheb päris kaua aega, et pall mängu panna ja ei, ikkagi kontrollitakse veel siiski ikkagi vist või mis täpsemalt, kas Valner saab siit no jutuajamise peakohtunikult saab kas siis see oli selline suuline hoiatus, et kui veel aega venitada, siis läheb pall mängu või käis ütlemas, et ikkagi kontrollitakse seda penalti olukorda võimaliku viga. Ekraani peal on meil see kiri olemas, aga korraks justkui tundus, et kõik mängijad ootavad, millal Valner palli mängu paneb ja T-väli ka keskväljakul küsis, et millal mängu pannakse pall, aga läheb Jakobson olukorda üle vaatama. Ehk et Kristo Tohver leidis varruumist, et selles olukorras ikkagi oli viga ja siit võib Levadiale tulla penalti. Meie ei ole endiselt olukorrast kordust näinud, igatahes Jakobson nüüd seda näeb ja näeme ka meie. Siit on meie Larsen, number 35 ja 2. Larsen jõudis esimesena pallini, kui tugev see kontakt nüüd seal Siitamil ja Larsenil oli, aga Siitam ju lööb jalaga. Vastu Larseni reit. Palli ei mängi ja vastu jalga. Siitam lööb jalaga vastu Larsenit karistusalas. See peaks olema viga ja see peaks olema penalti. Siitam mängib konkreetselt meest, mitte palli. Jakobson näitab penaltit.
Aega võttis, aga asja sai. Lõpuks penalti määrati ja tuleb siit kollane kaart ka siit Tamille selle vea eest. Nüüd on võimalik Levadel ikkagi asjad ära otsustada, sest 2-0 on juba küll selline seis, et sellest on Kalevil raske välja tulla. Aga vaatame. Till Mavretits läheb lööma. Mavretits on sel hooajal penalti löönud sisse, on löönud ka mööda. Kaks korda on sisse löönud, ühe korra mööda. See Jakov ütleb, et tõenäoliselt Mavretits eksib. Aga vaatame, Forsman on täna häid tõrjeid teinud ja Forsman on varem ka penalteid tõrjunud. Nii et Mavretits versus Forsman. Tribüünilt hüütakse Forsman. Mida teeb Mavretits? Väike pette ja Forsman võtab ära! Forsman võtab ära ja uskumatu! Kui praeguse seisuga peaks mängu parimat valima, siis tõenäoliselt on selleks Oskari Forsman, vaatamata sellele, et Kalev on kaotusseisus. Suurepärane tõrje Forsmanilt. Ei olnud ka kõige parem penalti Mavretitsi poolt, aga Mavretits, nagu sai öeldud, vaatame uuesti. Jah, ei läinud nurka. Üsna mugavalt ikkagi Forsmanile. Ja Mavretits, nagu ütlesin enne penaltit, on selle ajal nii sisse löönud kaks korda penalti kui ka ühe korra eksinud. Mängu põnevuse huvides oli see Forsmani tõrje ikkagi väga-väga vajalik. Nurga lööke. Levadiale. Karistus alasse Heitori suunas. Heitor saab peaga jätkata ka, aga mitte Verava suunas. Jakovlev liivastub, aga jääb palli peremeheks. Peetson. Peetson peaks ise praegu seal karistus alas neid senderdusi noppima. Ja viga läheb siit Liivakule. Liivak ise ei saa aru, mille eest saab nüüd kollase kaardi ka 78. minutil tõenäoliselt. Suupruukimise eest kaks vahetust Kalevile. Siit on välja ja Svedovski välja ja nende asemele Joosep Põder on üks sekkuja ja teine on number ühe Georg Panga särgiga mängiv Dylan Altsaller. Premium liiga debüüt 16-aastasel mängumehel Dylan Altsalleri ja 16-aastane tõepoolest Altsaller on, aga sünnipäev ei ole kaugel. Juba ülehomme täistab noormees oma 17. sünnipäeva ja Kalevi treeneritel tõepoolest ilus sünnipäeva kingitus, varajane sünnipäeva kingitus, see on tiitlinõudleja vastu Premium liiga debüüt teha. Aga kindlasti Kalev mõtleb ka selles vaatevinklist. Oi, siin toeb värav, tuleb viigi värav, uskumatu. 79. minutil ja äsja vahetuses sekkunud Joosep Põder. Joosep Põder lööb karjääri esimese värava Premium liigas. Ja oi, millisel hetkele. Oi, millisel hetkele. See võis olla ka Põdra esimene puude selles mängus. Aga Kalev jubeldab. Mõned minutid tagasi oli Levadial kasutada penalti. Forsman tõrjus. Seis jäi 1-0 ja nüüd Kalev lõi ühe tagasi. Uskumatu, mida jalgpallimäng võib meile pakkuda. Joosep Põder. 1-1. Vaatame korduses. Kõik algas külje sisse viskeste. Seal oli pall lahtine. Ja Heitor peaga suunas ja sealt oi kui osavalt, oi kui täpselt Põder. Pealsega või isegi välisküljega pealsega lati alla ja sai Valner näpud vahel, aga latis sisse. Väravasöötu ei peaks siit kellelegi minema ja oi kui hästi tabas. On nüüd Kalevil vahetused tehtud ka. 5 vahetust kõik ära tehtud. Joosep Põdral, jah. Kolmas mäng Premium liigas. Ja esimene värava.
Põder siis kahe hooaja vahel Tabasalust liitus Kaleviga. Premium-liiga kogemust ei saagi väga palju olla ja siin Kalev juba küsib ka penaltit, aga seda neile vähemalt esialgu ei anta. Kalev on hingamist juurde saanud pärast seda väravat teeväli. 80 minutit mängitud, seis 1-1. Kas tõesti FC Levadia kaotab selle hooajal esimest korda punkte? Aga minna veel on, minna on ja 10 minuti jooksul pluss siin, mis kohtunik üle minuteid annab, no neid peaks ikka tulema küll. Siin on neid pause omajagu olnud, päris pikk varkontroll, Peetsoni tohterdamine. No siin on veerand tundi on ikka minna, julgeks arvata. Ja selle ajaga jõuab jalgpallis palju asju korda saata. Ainsalu, nüüd peab ikkagi ka Levadia jalad kõhu alt välja võtma. Mavretic, Sakar Ljuka, Turre, ole käik ette poole. Mavretic, Ainsalu ühest väraost on praegu vähe tolku. Larsen kannatlikult söödumänguga otsib. Levadia oma võimaluste. Ainsalu. Liivake. Sakar Ljuka. Mavretic nüüd natuke loob teravust. Aga nüüd on palla täielikult Levadia valduses ja Kalev lihtsalt kaitseb. Aga kaitseb hästi. Ei ole Levadial käike. Häid käike ei ole. Ja vägisi ei hakata ka palli sinna ettepoole panema. Nüüd Jakovlev saab vasakule järel palli. Valutaja tal vastas. Valutaja pea käib korraks ka ringi, aga saab Jakovlevi valvamisega hakkama. Peetson, kas tuleb ja lööb ise? Veel mitte. Turre. Ei saa mööda. Nii lihtsalt ei saa. Mavretic jätkub see Levadia surve. Nüüd Mavretic laseb palli korraks jala alt läbi, aga jääb palli Levadiale. Endiselt Mavretic. Sakar Ljuka. Sakar Ljuka lõpuks läheb ise löögile, aga Forsman näeb varakult ära, et sellest löögist asja ei saa. Ja nüüd on kindlasti Forsmanil oi-oi kui palju aega. Oskari Forsman täna ikkagi väga korralike tõrjeid teinud. Ja nüüd hüpatakse põdrale selga Heitori poolt. Kas siit tuleb Heitorile koolane kaart ka või mitte? Igates viga Kalevi kasuks. Tundub, et pääseb Heitor kollasest kaardist, kuigi siin Kalevi mehed küll küsivad, et miks, aga Jakobson neile vastust ei anna. Kaljumäelt pikk palja ette. Suudari mängib vasakule äärele. Paristusalas on ka Kalevi mehi, aga see senderdus juba õnnestub. Viies minut käib ja nüüd on küll juba Levadial ikkagi kiire. Levadial paremalt äärelt ründamas. Turr on karistus alas ja kas siit saab nurgalöögi ei saa. Pall jääb ikkagi Levadiale. Ainsalu
pall uuesti karistusalasse, Sakar Ljuka pikendab, aga sealt Jakovlev mingit asjalikku jätku ei suutnud teha. Turre, taas senderdus, nüüd tuleb Sakar Ljukalt lööki, aga on appilt mööda. Peaga pääses Sakar Ljuka löögile. Ja Vaadja sellu ajal võitnud 6 kohtumist. Tabelis 18 punkti ehk täis edu praeguse seisuga. Tuleks esimene punkti kaotus ja tuleks mulluse kolmanda koha Tallinna Kalevi satsi vastu. Aga mängida veel on. Mängida on ja siin tegelikult ilmselt ei ole ka Kalev oma võidusantse maha maganud. Põder. Võtra võis tegelikult oodata ka altkoosseisu, aga tõenäoliselt Kalevine praegu väga hästi soovib, et ta sekkus vahetusest. Ja sain kinnitus ka, et tõepoolest oli see Põdra mängu esimene puude, mis ta tegi ja kohe värav. Aga Kalevi nurga lööke. Saller nurga lööke andmas. Madal pall ette posti ja tuleb uus nurga löök Kalevile. Tuubel 2, seekord ka madal ja saab ka, ei saa kolmanda korda, seekord külje out siis Kalevile. Võib öelda, et raisatud nurga löögid, aga siit on võimalus pick out kasti panna ja mäletame, mis eelmisest külje sisse viskest juhtus, kui teeväli seda viskas. Tuli värav, kuidas seekord Jakovlev peaga. Nüüd on võimalus Levadial kontrasse joosta Jakovlev oma kiirete jalgadega vasakule äärel. Sevjakov on tal vastas. Jakovlev võtab 1-1 ette, senderdus ka, aga läheb kõrgelt ja pikalt ikkagi üle. Sevjakov ka tegelikult Kalevi keskaitses hästi hakkam saanud ja Robert Kirs tuleb ka veel väljakule. Levadia neljas, aga ka viimane vahetus, sest kolmas vahetuskord Mavretits välja. 88. minutil see vahetus ja nagu näete, Mavretits ei ole rahul oma mänguga. Mavretits tegi päris palju pealelööke, Forsman tõrjus. Mõned löögid ei õnnestunud ka, ei läinud raami. Aga kõige parem võimalus ikkagi Mavretitsil oli see penalti. Oli see penalti, mille Forsman ära võttis. Nüüd Kalevilt veel pall ette ja Suudaril on löögi koht, kas Suudari pääseb löögile. Peetson segab teda. Esialgu ei pääse. Suudari proovib Peetsoni 1-1 ette võtta, aga Eesti koondise kaitsja sai soomlasega hakkama. Iga keskväljal Levadia kasuks. On näha, et Levadia mängatel on kiire. On kiire, sellepärast siia tuldi ikkagi 3 punkti järele. Praeguse seisuga see 3 punkti ei ole minemas kummalegi võistkonnale. Pall veel Kalevi karistus ajasse. Jakovlev seal. Nüüd madal pall. Aga täpselt teevälja jala peale. Teeväli kohe vaatab ette poole, kus on Suudari. Üheksakümnes minuut on käima läinud. Felicio. Üpris nähtamatu tegelikult olnud vahetuses sekkudes, aga nüüd Felicio lööb ärava. Särk seljast 90. minutil ikkagi tundub, et Levadia saab selle kätte, mille järgi siia tuldi. Nüüd Levadia juubeldab. Ja oi kui hästi ikkagi Felicio selle olukorra ise mängis seal kellegagi seina ja suurepäraselt lahendas. Felicio ja 6. värav, millega tõuseb samale pulgale Alex Matjas Tammega ja näete, kui tähtis see kõik on Levadiale. Ja tundub, et ikkagi täis edu säilitatakse.
7 minutit lisatakse veel teisele poolele juurde, ehk et 7 minutit. Vaatame korduses, Felicio ise siin. Mängis Kirsiga seina, Kirs tuli väljakule kohe väravasööt. Ja jäi mul nüüd märkamata, jah, tõepoolest 90 plus 1 Feliciole kollane kaart ka. Särgi seljast võtmise eest. Ja Kaljume ikkagi ei suutnud siin Felicioga sammu pidada. Aga siin 6,5 minutit on veel aega, et Kalevil Viigi väravat püüda korraks ju. Kui ühe korra on juba Viigi värava või kaotusseisust välja tuldud ja Viigi värav kätte saadud. Vaatame, kas õnnestub ka teist korda. Pika autkaristus alasse. Pall lahtine lõpuks Valneri käes. Ja nüüd on Levadi jaoks ikkagi kõik hästi. Kõik on hästi. Korra ehmatati Levadiat. Ja kindlasti Levadial on see värskelt meeles. Jakob Levilt kõrge palle võitluse peale Kirsile. Sakar Luka jätkab edasi Feliciole ja Felicio läheb oma teist lööma. Felicio palliga kastis lööb ja Forsman võtab ära. Forsman võtab taas ära. Forsmanil päris palju neid tõrjeid täna kogunenud. Malner. Või, riskantselt mängivad Levadia mehed. Larsen. Saab mööda siit Tombergist. Ja nüüd raustab Levadia. Ei ole neil kiirete. Levadia jaoks on praegu kõige tähtsam see, et pall püsiks nende valduses. Ja kui vastane palli ei saa, siis vastasel on peaaegu, et võimatu väravad saada. Aga siit Kalev saab palli kätte ja kohe tõustakse ka rünnakule. Aga kauaks see pall neile jää. Felicio. No. Üks kangelastest täna kindlasti. Kui mitte kõige suurem. Hetke seisu ka. Ikkagi Kurro Torres pidi pingilt Felicio püsti ajama ja teisel poole ajal ta väljakule saatma. Kuna graafik on tihe, siis tõenäoliselt oleks soovinud Kurro Torres rohkematele mängijatele siin puhkust anda. Nüüd karistuslöök keskväljalt Kalevil. Levadia on oma liini, hoiab seal umbes 20 meetri peale väravast. Forsmanilt läheb pikk ette. Aga Larsen selle klaarib. Öeliselt Peetson. Forsmanilt veel üks pikk ette. Aga teised pallid kukuvad praegu Levadiale. Kirs. Kirs ka nüüd head kaitsetööd teeb. Sakar Luka. Jakov levelt hea läbi sööd Kirsile. Aga see Jakov luges olukorda hästi ja võitis söödu vahelt. Jääb nüüd ka Levadia kõrgemalt peale. Ei vaju alla ära. Valutaja. Vasakule äärele. Suudare avaneb. Saab ka palli. Aga nurgalööki sealt välja ei võtnud. Võitleb küll Suudare kõvasti. On seal ka Iron Kolla võitlemas. Veel üks pikk pall ette, aga see on täiesti adressaadita. 5 minutit saab kohe üle minutitest täis. Ehk et 2 on jäänud Kalevil, et Viigi väravat püüda.
Anner lõpuks vajab palli mängu, võttis siit oma pool minutit. Ja mängib selgelt aega juba Levadia. Ja mis juba igati mõistlik teguviis praegu minimaalses eduseisuse. Liimake palliga tõusmas, läheb sööt ette Jakovlev lööb kaugelt, aga napilt väravast mööda. Korsmanil on kiire, ilmselgelt on kiire. Viimane minut on käima läinud. No öeldakse, et üks hea võimalus ikka mängu lõpus tekib, aga Kalevil no ei ole pärast seda enda väravat midagi super šanssi olnud. Ainsalult valli ette Kaljumäe klaaribe. Aga saab Levadia palli tagasi. Jakovlev. Tule! Heitor. 15 sekundit jäänud kella järgi. Veel üks pikk pall ette ja nüüd on Kirs palliga kastis, aga libastub. Oli võimalus Kirsil asi ära otsustada, aga libastus. Nüüd on kõik. See kohtumine on lõppenud. Levadia saab 2-1 võidu Tallinna Kalevi üle. Ei tulnud see sugugi lihtsalt vastupidi väga-väga raskelt ja nagu näete ekraani peal ka Felipe Felicio on murul pikali ja just tema on selle võidu värava autor. Levadia asus teisel poolel seda kohtumist juhtima Mihkel Ainsalu väravast, aga Kalevi vahetusmees Joosep Põder lõi oma mängu esimese puutega viigi värava ja lõpuks ikkagi sai Levadia napi võidu kätte Felicio 90. Minutil selle värava lõi ja see tähendab seda, et Levadia jätkab tabelis täis eduga. Seitsest mängust on kirjas 7 võitu ehk 21 punkti ja hetkeseisuga siis lähimat jälitajad, kelleks on Nõmme Kalju, edestatakse 8 punktiga. Kaljul on üks kohtumine varuks. Ja Kalju järel siis juba Paide ja Tallinna FC Flora. Kalevi jaoks oli tegu ühe võidu ja kolme viigi kõrvale kolmandaks kaotuseks. Nendel on tabelis 6 punkti ja tabeli kohaks 7, aga sellest kohast võidakse siin ilma jääda, sest Narva Transil, Nõmme Unitedil mõleval 4 punkti ja mäng vähem peetud. Aga mängude graafik on tihe, mängem palju ja Kalev juba laupäeval läheb vastamisi Nõmme Unitediga ning FCI Levadia samal päeval Pärnu Vaprusega. Mõlemad need kohtumised Sportland Areenal toimuvad tegelikult Tallinna Kalev ja FCI Levadia on sel hooajal väga-väga palju kohtumisi Sportland Areenal mänginud ja noh, tuleb veel mängida siin aprillikuus, sellepärast, et alates 1. maist kolitakse päris murule ja Levadia siis oma kodumängud peab Alekokk Areenal ja Tallinna Kalev siis Kadrioru staadionil. Aga selline oli see kohtumine, mängijad tänavad fänne, keda oli siia tulnud ikkagi oma jagu ja tulevad ka meie juurde mängu kangelased, kellega natuke juttu räägime. Nii et oleme siis tagasi, kui on aeg intervjuudeks.
Meie juures on Tallinna Kalevi värava autor Joosep Põder. Sinul kindlasti kahetised emotsioonid. Lõid küll Premium liigast debüüt värava, aga meeskond kaotas väga valusalt. Mis need emotsioonid sul praegu sees on? No värava puhul on head emotsioonid, aga no, oleks tahanud ikka punkti vähemalt siit võtta, et meil on väga palju kaartidega väljas ja vigastatud ja haiged ja et oleks siit punkt oleks väga magus olnud, aga no, see kord läks nii. Vaatamata sellele, et teil oli väga palju puudujaid, siis kuidas suures plaanis Kalevi mänguga rahule võib jääda? Ma arvan väga hästi, et suutsime väga hea lahingu anda ja lõime värava ja suutsime mängus püsida ja minu arust oli väga hea mäng meie poolt. Räägime selle sinu värava olukorra ka lahti. See vist oli esimene puude üldse sul mängus? Jaa, oli esimene puude. No ma nägin, et pall tuleb sealt üle pea ja siis jäin seda teist palli ootama ja nägin, et pall täpselt jala peal kukub ja ühe puutegi lõin. Ega midagi muud ei olnudki. Sellest otseselt mingisugust sihtimist ei olnud, lihtsalt jalgu vastu ja läheb, kuidas läheb? Jah, suht selline oligi, et nägin, et pall tuleb ja lihtsalt lõin. Et, no tabasin hästi ja ilus ära. No lõpuks ikkagi kaotusega väljakult lahkusid. Mis sa arvad, mis lõpus puudu jäi, et kas või see viik ära hoida? No ma arvan, et jäigi puudu lihtsalt sellest, et me ei suutnud nagu hoida enda mängijaid ära, et neid liinid ei jooksa, et need olid nagu peamist asja, mida me tahtsime ära hoida. Et me teame, et neil on nagu äärekaitsed, mis tõusevad ja annavad täit palju sinna. Ma arvan, sellest ei natuke puudu, aga muidu ma olen väga rahul selle mänguga, mis me tantsime neile. Olgu, aitäh ja edu teile. Suurte. Tuleb meie juurde. FC Levadia väravaht Karl-Andre Valner tuleb arun natuke lähemale. Tere Karl, no selle mängu kohta vist võib öelda, et läks kuidas läks, aga peamine, et need kolm punkti ära tulid. Jah, et ega hooaja lõpus vahet jälle, kelle vastu sa need punkte võtad, et need kolm punkti on sama väärtuslikud kui Paide, Kalju, Flora või kõikele vastu, et see on kõige tähtsam. Kuidas suures plaanis Levadia mänguga rahule täna jäid? Noh, skoor 2-1 kõige tasavägisem mäng, just nagu skoori poolest, aga tegelikult noh, võimalusi oli meeletult, et võibolla kõige rohkem võimalus üldse, mis me oleme tekitanud, rohkem ka kui Kure või Narva vastu alguses, et selles suhtes ei olnud viga midagi, et lihtsalt täna ei läinud pall võrku ja üks peata olek enda kastis ja karistad ära, aga näitsime ise loomu ja kolm punkti. No, esimene poolaeg lõppes 0-0 seisul, miks seda Kalevit nii raske lahti mukkid oli? Ma arvan, et võibolla täna jäime natuke ümmarguseks, et ei olnud seda otsustavust, et väga palju söötsime seal kasti joone peal ja kastis sees söötsime ja õigel ajal ei läinud löögile, et natuke ümmarguseks jäime. No see ei ole sel ajal väga palju pidanud tõrjetööd tegema, sellepärast võistkond on lihtsalt nii hea, et pallid väga sinuni ei jõuagi, aga täna tuli üks pall võrgust välja korjata, mida sa selle värava kohta ütled? No, ma arvan, et see oli kollektiivne peataolek, et Audist pall kasti visates ei saa maha põrgata ja vastane lõige koha peal sai Eesti pallile pihta, et peab vaatama eraldi, et kas ma oleks saanud ise ka midagi paremini teha. No näputsaid vahel, aga läks latist. Jah, täpselt näputsaid vahel, et kahju. Aga see, et ikkagi suutsite 90. minutil selle võiduva ära lüüa, see näitab selle aasta Levadia sisu. Jah, näitab, sest suhtes, et suudame ka sellist tasavägiseid lõpus, sellist mänge lõpus ära suruda, et väga, väga hea tunne. Olgu, aitäh ja palju õnne veel kord. Aitäh. Vot, selline oli see kohtumine siin Sportland Areenal. Levadia sai väga nappi, aga väga magusa 2-1 võidu Kalevi üle. Üks kohtumine on homme, kui siin samal Sportland Areenal mängivad omavahel FC Flora ja Paide. Sellega tõmmatakse esialgu 19. vooru kohtumistele joon alla. Need kohtumised siin täna üks mängiti ette ära, homme mängitakse teine ette ära. Ja siis täispikk voor juba tuleb nädala vahetusel, nii et sinna maani natukene on aega. Aga minu poolt täna siit aitäh ja nautige meistrite liiga õhtut. Eesti koondise peatoetaja.
LHV Pank. Asjad ei juhtu ühe päevaga. Keegi ei ole muutunud üleöö tervislikuks või pännerile klikkides alandanud kaalu. Suured asjad juhtuvad hoopis tasapisi. Sul on võimalik teha värskemaid ning tervislikumaid valikuid ja seda mõistliku hinnaga. Sa ei pea tegema suuri kangelastegusid. Tee hoopis väikeseid, aga tee neid pidevalt. Rimi, parem, iga päevaga. Põnevad mängumaailmad leiad Coolbetist. Coolbet, alati mängus. Eesti jalgpall saab toetuda meie õlule. A Le Coq! Tõmbame mängu käima. Rendiseadmed Ramirendist. Sinu aeg särada. ABC Motors. Eesti jalgpalliliidu ametlik autopartner. Meiega koos alati nähtav. Vaata lisaks linnaekraanid.ee.